Dyma fy ymweliad I ar fore dy Mawrth ar Neuadd Fwyd. Oedd hi'n siand I ffang yma amser cinio a Prynhawn ddoe. A'r stondinwyr I gyd yn deithio ni bore yma I bod nhw wedi cael diwrnod ardderchog yn y sioe a dwi'n siŵr bydd heddiw yn brysur hefyd. Rwan bob blwyddyn yn y sioe dwi'n cael sgwrs efo'r lady yma, Tegwen Morris, cyfarwyddwr cenedlaethol Merched y Wawr. Da ni wedi gofyn I ti'n cyfarfod I tro yma yn y Neuadd Fwyd, achos dwi'n gwybod mae fyma'n lle pwysig iawn I ti. O, yn eithriadol o bwysig. Mae'n mor braf gallu cefnogi cynnyrch o Gymru a cydweithio â nifer fawr o'r cwmnioedd. Dyn ni'n paratoi hamperi, sawl gwaith yn ystod y flwyddyn. Dyna yw'n gwobre raffl ni yn cynno llywydd y de a'r gogledd. Dyna hefyd ni'n paratoi erbyn yr wyl haf I roi'r siaradwyr gwadd ac i'r beirnied. Felly rhyw wastad yn chwilio am gyflenwyr a chwilio am beth fedrai brynu I wneud yr hampers yma. A mae'n bwysig bod ni'n dechrau. Efo'r be wyt ti'n I gael nhw? Wel, picer yma yw'r enw mwyaf cyffredin, ond dwi'n dal yn gweud Welsh cakes yn reit aml efo rhyw acen fach Gymraeg. Ie, Welsh cakes. Ac am Welsh cakes, pwy sydd fan hyn ta? Fat bottom Welsh cakes. Rhian sydd yma? Do, bore da. Gaethoch chi ddwrnod da ddoe? Do, o'n i'n fysi ddo, gwerthu Welsh cakes ma a savouries I gyd hefyd. Felly, mae gennych chi bob math o wahanol flasau I weld yma. Beth sydd gennych chi ar y stondin? Mae traditional, wrth gwrs, a wedyn mae'r orange dark chocolate. Yr un gorau fi yw chocolate orange. Yn dwlio ar hwnna, mae'n ffein. A wrth gwrs, mae rhain wedi cael y great taste, y lavender a hynny. Mae pob math o blasu ma, da ni. Beth sy'n apelio os ti, Tegwen? Lavender yn hynny? O na, yr chocolate orange. Coffee o walnut, mae hwnna'n swnio'n neis hefyd, ynddi? Ond dwi'n meddwl bod yr ymrywiaeth yr nod hyn yn ffantastig I weld bod cynnyrch traddodiadol Cymraeg wedi esblygu gymaint mewn ffordd. A dwi hefyd yn hoff iawn o'r rhai sawrus. Oeddech chi'n neud rhai sefyri eto? Ydyn, ia. A lle mae'ch cwmni chi, San? Lawr am Banc y Felyn, jyst mae'n bell o Gyfyrddin. Wel, Mae logo bach bert yn ni, a fat bottom. Oes, mae logo bach bert. A ydych chi'n gwisgo'n bert iawn, crysau bach lliwgar gyda chi? Mae fe'n wisgo am mwy na fi. Wel, gobeithio gewch chi ddwrnod da. Diolch I chi am y sgwrs. Felly, bydd hein ar y rhestr siopa, mae'n siŵr? Yn sicr bydd rhain ar y rhestr siopa erbyn blwyddyn nesaf fyddan. Sut wrthos y diwrnod gyda chi Merched y Wawr ddoe? O, oedd hi'n wallgo o brysur a yng ngwych mae rhanbarth dwyfor wedi mynd a gwobr Radi Thomas efo cwpan mawr. Llong gyfarchiadau. A maen nhw hefyd yn helpu ni wrth gwrs ac mae Carnarfon sydd wrthi yn noddi'r sioe a lawr yn y babell arddwriaethol neu yn yr adran newydd y lawr fyny. Lilwen Thomas o Sir Gyfyrddin yn fuddigol dyn ni lawr fyny hefyd, felly diwrnod arbennig. Pawb wrth I bod yna, mae rhaid gweud. Paned rwan te? Mae paned yn bwysig iawn. I ni'n neud miloedd o paneidiau bob wythnos. Lot wedi wneud yn Steddfod yr Urdd, lot fawr yn cael ei wneud fan hyn, a wrth gwrs ni'n paratoi hefyd ar gyfer fynd i'r Wrecsam wythnos nesaf. Ydy'r paneidiau neu'r tea bags yn mynd i'r hamperi? Odyn, yn sicr. Yn digwydd bod dwi'n lle prynu nhw'n yr arch farchnad yn lleol. Mae'r Welsh Brew yn cael ei werthu gan nifer fawr o gwmnioedd erbyn hyn. Ond beth sy'n braf iawn I weld yw maen nhw hefyd yn gwneud lot o wahanol bethau. Gallwch chi gael chocolate poeth, coffi, mae amrywiaeth mawr. A'r labeli'n Gymraeg hefyd? Y labeli'n Gymraeg, mae hwnna'n hyfryd yn ydy. A'r decaf? Y decaf yn bwysig a mae lot mwy'n gofyn am hynny diwrnodau hyn. Dwi'n credu bod e'n bwysig bod ni'n cynnig amrywiaeth o wahanol. Mae hon yn ei newydd I mir? Yr un gorau ond fe. Ie. Yr air. Yr air. Paned o'r air. Yeah. Hello, how are you? Hello, I'm good, thank you. Did you have a good day yesterday? We had a fantastic day. It's our 32nd Royal Welsh show that we've been attending for 32 years. And we met loads of customers yesterday. It was lovely to meet everyone. And lots of people tried our teas. Yeah, well, we're very familiar with the Welsh brew, aren't we? Yeah, this is our goal. So that's sort of our everyday Welsh brew everybody loves, but we've also got our premium gold range as well. For special occasions? For special occasions, yes. Have you got a taster? I have, yes. Yes, and we've also got a lovely instant coffee, which is a new product for us. So that's quite exciting. Lots of people are giving us good feedback on that. So yeah. Excellent. Yeah, mae hwn yn gyfle da. I'll come back for a panad in a minute. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Mae'n gyfle i'r cynhyrchwyr yma hefyd, yn dydi, I weld beth mae pobl yn hoffi. Yn sicr odi. I flasu chi. I flasu wahanol bethau. Sa'n falle ble chi rioed wedi trial o blaen, ond pan I chi'n dod i'r rhywle fel hyn, mae cyfle I gael rhyw wydred bach a blasu a gweud, o ie, na'r un dwi'n hoffi.
Odi. Pethau fel hyn yn mynd i'r rhamperi? O, odyn yn sicr, mae rhaid cael ambell i beth a tyma bach Bach o gic iddo fo. Gic iddo fe'n sicr oes. Welsh Lady Preserves. Da chi'ch dwy'n abod eich gilydd yn dda. Mae Carol y fyny yn abod yn gilydd os blynyddoedd erbyn hyn. Go back a bit, yes. A pan o'n i lan yn Eisteddfod Dwyfor yn Pen Llŷn, o'n i'n gofyn i bobl ddod mewn i blasu bwydydd y fro. Ni'n neud hynny bob blwyddyn ym Mhabell y Dysgwyr, bod dysgwyr yn gallu cyfarwyddo efo iaith lleol, ond hefyd efo blasu bwydydd lleol. A ware te, Carol oedd un o'r rhai. A geithon ni gyd pot bach i fynd adre Dani, oedd pawb wedi gwirioni. Wel, mae yna botia galore fan hyn, does? Oes da? A dwi'n gweld y gair newydd yma cacw, felly beth sy'n newydd tro yma? Reit, mae gennym ni burger relish, so fel mae'n deud, mynd efo burgers, ond gret efo halloumi. So mae gen ti gherkins a dill yn hwnna. So chdi bach o New York sort of deli flavours yn hwnna. Right. So mae hwnna reit neis. Ond mae hwn yn mynd lawr yn amazing. Tomato jam. Ti'n drin o fel jam, so ti toast menyn. Ie. So ti'n rhaid haen o hwnna, a wedyn scrambled egg neu wedi ffrio, neu caws. Oh, nice. A mae o'n codi y pryd i lefel amazing. Next level. Next level, go iawn. A di'n byd mewn tomato a pupur gwyn. Does am byd arall yna fo, so ond mae'n finag, ond mae'n just yn wych o blend, mae'n gweithio dda iawn. So mae hwnna, mae pobl yn licio hwnna. A wedyn yr un nesa ydy'r red pepper and shallot. A mae hwnna'n rhywbeth fyswn i ddweud sydd y dda efo cwscws neu bulga wheat, rhywbeth sydd ti'n gallu droi mewn i rhywbeth i godi reis neu rhywbeth fel yna. Lyflu fo salmon. Wel, gwych. A dwi'n dall bod yna daith cyn bo hir i... O ie. Ben draw byd? Na chdi, da ni wedi cael gwahoddiad i fynd i Hankyu, sef mae department store yn Japan, mae yna 2-3 ohonyn nhw, a maen nhw eisiau fi werthu'n cynnyrch ni am 10 diwrnod, ond mae rhaid mi wisgo i fyny mewn gwisg traddodiadol Gymreig. Efo'r het. So dyna'r challenge. Dwi'n gobeithio erbyn diwedd wythnos nesaf byddai wedi llwyddo i gael gwisg i Carol. Pryd ti'n mynd? Hydref flwyddyn nesaf, so mae gennym ni amser. Gymerched y fawr, digon amser i wneud un. Yr het sy'n anodd, dwi'n yn gwybod, mae siŵr o fod rhywun yn medru wneud yr heti hefyd. Sy'n gallu mynd yn flat, ydda? Dwi'n gwybod, mae eisiau Na pacio syniadau. Flat pack hat. Excess luggage. Welsh hat. Rown ni lonydd i chdi ti yma i werthu, ond mae'r cyfan yn edrych, a dwi'n siŵr mi rown ni blasu yn y man, yn blasu'n dda fel arfer hefyd. Diolch yn fawr. Sioe dda. Diolch yn fawr. A Tegwen, nawn ni barhau i grwydro? Hyfryd, amdani. Diolch.